Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video ini gua mau bikin video tentang unboxing, yaitu Iron Man atau figur dari Iron Man-nya Mark 43. Ini model kit dari keluaran dari Von Joyce. Von Joyce ini dari Cina. Oke, langsung aja ini videonya. Penampakan dari dus Iron Man Mark 43. Ini adalah hadiah ulang tahunku yang tahun 2024 dari istri. Dan inilah video reviewnya. Mungkin nggak perlu basa-basi lagi, gua nggak bakal banyak ngomong. Kita dengarkan aja bunyi unboxingnya. Let's go. Yang salah unboxingnya. Gimana? Dan merasa kamera kau terlalu dekat. Panas ya? Betul.
Kata-kata atau susah guys, akhirnya aku membuka kuku hitam. stop. Iya, tuh pas itu loh. Hot, bitch. Oh iya, setelah terpasang semua, ternyata Iron Man ini bisa hidup lampunya ya. Ada suatu yang bisa menghidupkan lampunya. Kalau kita tempelkan di bagian dadanya akan hidup seperti ini. Itu dia. Dan otomatis akan mati sendiri bila ada waktunya, nggak salah sekitar 1 menit atau 3 menit baru mati sendiri.
Bye.